Shalom, kita mulai ibadata manuguton. Marede maitasian buku yang KBP nomor 10 itu ayat sada 1 Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanon. Amen. Saya bawa tomu do tuau dalan hanguluan, gok dolas niroha di hadapan ni bohim, aka hasudungan niroha di siamunmu, saleleng ni lelengna, haleluya.
Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong, nama nondangi ganup jolma di portibion, sodakom ma bohim tuhami jala parbadiai ma rohanami, asa hutadda hami dalan hanguluan marhitesiani, saya rajai mahami, asa unang manibil hami siat dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patotong ma rohanami marhapor seaon, Tuho marhite-hite tondi perbadia. Amen. Merede maita sian bukuende nomor 72 ayat 4. Tatangihon ma pati ni debata natar surat di Matius 10 sada ayat 20 sia. Jakon hamu ma aguaku, marguru ma hamu tuau, aina lambok doau, jalan aseret maroha, aso dapotan hasonangan ton di muna, ido sahatna, atong rak mangidugugu mahita tu debata. Ali Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nambar patimi. Amin. Marede maita. Amen.
Patopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan pardinggan basa doho. Jala rodi saliling-liling na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingon aka dosa nami. Ai jojot do hami mardosa marado poko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingon-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami. Jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasesean ni dosa. Songonot do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma aguaku tu hamu, gurok kamu ma sianau, aina lambok doau, jalan aserep maroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ai lambok do aguaku jalan naeng do dohot, hupa porsako hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Marede itu lah. Tatangihon mahatan di debata, turpu epistel di Bingguta sadarion, tersurat di sada Korin sada, ayat 26 saat 20 sada. Berek kamu ma akadongan, pajuon na dihamu, dang piga hamu na bisu mangihuton sibu, dak piga na gogo, dak piga na sangapian. Alay na oto di roha ni Portibion dipilit debata. Laho pailahon aka na bisu. Jala nagale di Portibion dipilit debata. Lao pailahon na gogo. Aka na teuk di Portibion, jala na marlea dipilit debata. Tung susiada do asa suadaon na naung jok-jokian. Asawunang maneng mena anggia isejol mamarado pon debata. Asana tersurati nanaeng mamuji dirina mangasahon tuani ibana mamuji ido sahatna martua doakan atau mangion hatani debata jala no peopsa. Amin. Korina Kamis.
hatidakon maha porseautai, songon na hatidakon ni dongan sa porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok, sea, gata jauh ido ama pargogo nasu dosa, langit tanah, au porsea Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah sadai, iman itu buan ni Sian Maria, naga begabian senton di parbadia, adorang soabuan, ido tuata, natu maun na bernit, ngamuan ni silatus, nama te terpajal doi mana dia pinar silang, natuat buan waturu, tanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul di siamun di bata Jehovah, amanai pargogo naso tudusani, disi mai bana pa mamun asugo tu mangumi alat lambangulu do namate, aw persea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau panyalak Kristen akan nabadia, dohot diasani dosa. Dot diatai namando mulak mangulu sugut dan halak nomate dot yang uluan nasora sudah. Amin. Tabegi bajo titing di bagasan nasa mingguan. Titing namaragam. Naparjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruas nihuria. Nama dohoti parmingguan sadarion. Jalaka tamu nami na sadario dope parjulo sahali marminggu di gerejaon hu pasahat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debatama hita marhite parminggota sadarion. Nomor 2, ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Penatua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu kelima bulan Januari 2023. Panjang umur dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan, saya parrohai mahami memilangi akka ari-ari nami. Asa dapatan roha nabisuk kami. Tersurat di Psalmen 10 ayat 12. Gor-gor ni nama ulang tahun, dot gor-gor ni pernikahan tajahama. Nomor 3, goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu paupaton dung Epifanias. Dohot topik ni mingguta debata harorowan ni gogo dohot bisuk atau Allah sumber kekuatan dan hikmat. Nomor 4, ruas namoding. Nah di hari Rabu tanggal 25 Januari 2020 nunga jumolo marujungolu sada ruas ama ima amat tapatas lubat tobing manang opu keisa doli. Tutup umur 87 tahun na hinabaluon ni inata ida timoria boru tapubolon manang opu keisa boru. Sian jalan sewampu baru nomor 4 Medan. Ruas ni wek 2. Tatangnyakon masude keluarga asa margogo jala tumibu tarapul. Nomor 5 Pangapulion. Tuminggu nanengro tanggal 5 Februari 2020. Duksipul parmingguon arian pukul 10.15 WIB. Tapatupado ulaon Pangapulion tu bagas ni keluarga ni inatai nyonya patas lubat tobing
Ida Timuria Boru Tapubolon Sian Jalan Sewampu Baru nomor 4 Medan. Ruas Niwek 2 Domu Tusi Pinangido Matu Parhalado Dewan Diakoni, Seksi Diakoni Sosial, Seksi Paropuan, Manang Seksi Ama, Punguan Ina Kamis, Punguan Ina Hanna, Tarmulobi Ruas Niwek 2, Riyama Madohoti Ulaon Pangapolioni. Nomor 6, Parguru Malua. Di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 4, tanggal 5 Februari 2020, dimulai Muse Persiajaran tu Parguru Malua. Masuk pukul 15 WIB, maringanan di ruang konsistori gereja, Domu tusi Pinangidoma tusude yanakon ni huria. Nama dohoti Persiajaran Marguru Malua, Asaria Madohoti Ulaoni. Nomor 7 Tajahama. Nomor 8 Papungupelean 81 Sadarion Papungupelea 2A 2B dohita tu haperluan ni kantor pusat dohot revitalisasi kantor distrik. 82 tu Minggu tanggal 5 Februari 2020 nanengro Papungupelea 7 dohita tu haperluan ni kantor pusat dohot tu revitalisasi kantor distrik 10 Medan Aceh. Nomor sia verifikasi keuangan huria resort HKBP distrik 10 Medan Aceh. Denggando merdadan ulaun verifikasi keuangan huria Manang resort distrik 10 Medan Aceh. Na dipatupa di hari Sabtu tanggal 12 Januari 2020 nang salpo maringanan di HKBP Uskup Agung Sigio Pranoto. Nani dohotan ni Padita Resort para tahun do bedahara huria. Nomor 10 Sososo Pelea bulan do tahun Tajahama. Nomor 10 sada pertanyaan bona tahun di hari Rabu tanggal 1 Februari 2020 tapatupa do pertanyaan bona tahun di huriata masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gereja Domu Tusi Riyama Hita Saluhutna Parhalado dohot ruas madohoti pertanyangani. Namar kor di pertanyaan bona tahun ima punguan Paropuan Immanuel, punguan Ama, punguan Ina Kamis. Nomor 12 penyusunan kalender pelayanan huria tahun 2020. Marhite titing di minggu tasadarion Husosoi hamima asa ganub seksi mabahin jadwal ni akka program naong ditutupon di rapot huriai. Nomor 10 jadwal pertanyaan wek. Pertanyaan wek di huriata disakapi di patupa di awal bulan Februari 2020. Jadwal hari Rabu pertanyaan di wek sada A, sada B, sada C, wek 2 dohot wek pitu. Sahalinai dijahami di hari Rabu asa taingok B wek sada A, sada B, sada C, dohot wek 2 dohot wek pitu hari Rabu ma pertanyaan di sini. Di hari Kamis jadwalnya wek 3, wek 4, wek 4A, wek 5 dohot wek 6. Taingok B mai Riyama Hita madohoti pertanyaan di jabu-jabu. Nomor 14 periodisasi kepengurusan seksi. Periodisasi kepengurusan seksi di huriata di patupa ma di bulan Januari 2020 duk titing 2 minggu marturut-turut. Ima di minggu 22 Januari 2020 doh di minggu 20 Januari 2020 khusus tu seksi remaja na poso, Paropuan, Ama dohot lansia, seksi na asing boima di patupa dung tertitik parjolo di tanggal 22 Januari 2022 sadarion. Hobar tu haputusan di sermon Parhalado, khusus tu pengurus seksi Ama, nagabe syarat ni pengurus ni seksi I, ima ruas maksimal
marumur ono pelusada tahun. Suaksoni pengurus ni seksi Paropuan. Nagabe syarat ni pengurus ni seksi ima ruas maksimal marumur ono pelusada tahun. Khobar tubuku pedoman perempuan HKBP halaman 10. Rapat Parhalado pengurus Dewan di Patupa di hari Selasa tanggal 31 Januari 2020 masuk pukul 10 WIB lau memilit pengurus seksi Sekolah Minggu, pengurus seksi Setting, pengurus seksi Musik, pengurus seksi Multimedia, pengurus seksi Diakoni Sosial, pengurus seksi Kesehatan, pengurus seksi Pendidikan, pengurus seksi Kemasyarakatan, rapat seksi Remaja, seksi Naposo Bulung, seksi Paropuan, seksi AMA, seksi Lansia, dipimpin oleh Ketua Dewan Koinonia dan dijadwalkan disesuaikan dengan masing-masing seksi setelah warta 2 minggu berturut-turut jadwal rapat. Naparjolo, Lansia dimulai di hari Minggu tanggal 20 Januari 2020 masuk Manasida di pukul 10.04 WIB. Nomor 2, seksi AMA hari Minggu Manang Sadarion tanggal 20 Januari 2020 pukul 10.00 WIB maringanan di gedung Sekolah Minggu. Nomor 3, Remaja Naposo Bulung di hari Minggu tanggal 20 Januari 2020 masuk pukul 10.30 di ruang gedung Sekolah Minggu. Seksi Paropuan di hari Senin Manang tanggal 30 Januari 2020 pukul 10.00 WIB. Ria mahita naung saat kita aka udangan neng pasahat ni aka dewan. Tai paingok mai dia ka wek tabi. Asa rohita mamilit aka na seksi-seksi naung sipilitot tai. Molate mak. Nomor 10, Marsi Jalangan 10 Minggu. Mamuka di Minggu nanengro tanggal 5 Februari 2020. Tapatupa ma Marsi Jalangan dung sipul parmingguon manogot pukul 8 WIB dot arian pukul 10.15 WIB. Nomor 10 pitu. Perhitungan torop ni ruas naro tu parmingguon. Mamuka di Minggu nanengro tanggal 5 Februari 2020 tapatupa ma perhitungan torop ni na ruas naro tu parmingguon manogot pukul 8 WIB dohot arian pukul 10.15 WIB. Domutusi hupara di hamima di pitu ni gereja. A. Harotas namera horong ama. B. Harotas warna kuning horong ina. C. Harotas na hijau horong Naposo Bulung. Taingok mai duk sidung parmingguon. Saplalu pembagian celengan huria. Hobar tu keputusan ni rapot huria. Nah di tanggal 10 Desember 2022 naung salpo. Tapatupama pembagian celengan ni huria di hari Rabu. Tanggal 1 Februari 2020 jala disakapi ma di bulan Oktober 2020 tapapungu jala tapasahat tu huria isi ni celengani. Nomor 10 sia ruas name di rumah sakit dot pemulihan di Tonga Bagas. Tajahama. Nomor 20 pemakaian gedung Sekolah Minggu Tajahama. Titik Parhepengon. Keuangan sentralisasi, non sentralisasi, laporan keuangan tanggal 22 Januari 2020 sampai dengan tanggal 28 Januari 2020. Taida bema di laporan keuangan tai. Mana adong naso masuk tu minggu naneng Roma di Pasahat. Lampiran keuangan sentralisasi Tajahabema. Rincian pilihan 2 revitalisasi kantor distrik 10 Medan Aceh. Jumlah yang akan disetorkan ke revitalisasi kantor distrik 10 Medan Aceh. Godang nasian huriata 24.500. Omma nalaho si papungota nalaho tu revitalisasi ni distriki. Titik tambahan. Ruas Namar Sahid. Nyonya B. Simatupang Boru Hutapea, pemulihan di rumah
pemulihan di rumah, WEK 1B. Nah paduahon amata situa marpaung, B marpaung, name di rumah sakit Adpen. Tatanya koma asal tubimu balum nasida. Soni majo titing na buis pasaton nami di bagasan sadarion. Maulai atema. Marende mahita huhut papungu pelean sada A dohot sada B. Sa
Rodo hami Tuhan, marhite minggu nami sadarion, madok mauleate disude denggar ni basam, namar mudu jalan apa si kopon, ngolunami si ganopari. Dilehokodo di hami roha, dohot gugu, jalabui hami marhahi pason, dohot mangatusi sude parngoluon na nilehomi. Naing tangi honon nami hatam, marsobah hami di jolomi, pakulingi marohanami, asabui hatami, mian di ate-ate pikiran nami, hangoluhonon nami, asa marparangin adinggak kami, di jolomi, di tonga-tonga nami, di tonga ni masyarakat, di parngoluon na nilehomi. Pasu-pasu maminggu nami sadarion, gok olop-olop tod dinami, di nama muka sahatu na paujukon, sikok malas ni rohanami. Orasi hami siad dosa nami, asiroham, perbadiai hami di jolomi, patau hami, majalo ngolu-ngolu na nilehomi, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas madihita. Hatan itu hatta di mingguta sadarion, imasian Job 12 ayat 10 sahatu ayat 25. Hujah madihita jala tapai hutihuk ma di bagasan rohatta songonom ma didok. Habisuhon dohot hagogon ni dewata. Madapot di ibana habisuhon dohot hagogon. Di ibana do panuturion dohot panibangun. Idama ibana mangarupakon gabedang bedapot paulion. Ibana makurukon sadabawa gabedang adong natuk paluahon. Idama ibana maniopi aik gabe marsik luhut nai. Ibana muse palukasson gabe marbalik tanoon dibahen. Madapot di ibana do hagugon dohot hapatason. Guru di ibana do jolma nalilu dohot na mangaliluhon. Ibana manogihon akka panuturi hira taban-taban. Jala maoto akka pangguhumi dibahen. Ibana makarhari uhum roha-rohan yakka raja. Jala dihohoson ratte tugoting nasida. Ibana manogihon akamalim bahen taban-taban. Jala ditinggakon tutanoon halak namarhuaso. Ibana mangusap pamulungan sian halak napirtahak. Jala dibuat panuturion sian halak namatua. Ibana mangusehon haleaon tuak karaja. Jala di pahodur hohos ni halak nabegu. Ibana papatarhon akka nabuni sian haholomon. Jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patibulhon akka bangso. Jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso. Jala dipa udar muse. Ibana mangusat roha sian akka partogi ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan suadadalan. Jadi dadap nasida di haholomon so marahatiuron. Jala rabat-rabat nasida dibahen songon halak namabuk ido sahana. Nunga tarbarita barita ni si Job di jamita natabigi masaililing di parangoluota tudos-tudos do ibana diakka namar sitaonon taksa dia sitaonota molo maribakon sitaononna jala molo taida muse sitaonon itu hattai daksa diai hita sitaonotai maribakon sitaonon ni itu hattai.
Dan adong siak kita naso mengalami baru kilon manang nahasit manang sitaonon sudedo hita makilala hapersuhon di nguluon manang di ekonomi manang di partodion manang di harohaon manang di pikiran alai marasing-asing do hita laho merespon adong na kuat adong na tugu adong na posrohana adong dang mabiar adong na madele adong gabedao sia dewata alai di paadar hata ni dewata matu hita sadarion di bagasan parnguluan nata dalani ima topi minggu habisuhon dohot hagogon nasian dewata unang pangasahon pikiranmu dohot gogom molo lasroham dang alani gogomi molo adong sitaonon di boluso unang tadok alana woto daung dang alani hawtotta jaladang alani pistarta alai masa do itu hita dipaingot kita asa sadar dang alani gugutta na di hasianganon dang alani malo dohot hebat jaladang alani pistarta dido dipaingot hita habisuhon hagogon nasiat dewatama jalo ima jalo mangasahon habisuhon hagogon nasian dewata ima jalo kadang hita pamalo-malohon do hiranaw malo hita basa dak songonon basa inna hita maol do pe hita majalo habisuhon dohot hagogon dohot makaposi namar hagogon situtu do dewata didokot do sian hata di dewata nauto di pertibion itu masih kebodohan manang dang hapistaran di dewatai napistar di pertibion artinya sogari di patudos mulai dok dewata adong hauton ni dewata itu kebodohan yang ada pada Tuhan adalah kepintaran bagi manusia bedo rata tu siate mulai dok dewata nauto napistarna di pertibion nauto ni dewata mai orang yang bodoh asa unang termangasangi hita te audo na bui makatai audo na bui mamimpin audo na jago di tonga di keluarga kendaliku do inna ama ro ina alani audo berhasil inna tu anak konna dangalani hitai dangalani gogotai alani habisuhon dohota gugon napi natupani dewata dang ubisu kita dang umalo hita sian Tuhani ibana do mual ni hapistarani audo hapistarani ninna sedangkan somut di podai di dok marguru ho ninna artinya memang jolmai memang dak sedia parbonotianda bagai itu somut nasodong perasaan pikiran ada kelebihannya kan gitu manusia itu hanya honan orbuk do ibana nang na pikiran tai songon alugu di salpu do isakidok mata di mungkin alapistar hita satu kinon dikagumi hita ya kan nggak bisa kita pertahankan kepintaran kita itu sugut mungkin nunga ditadikon hita songonima hadirion parnguluan ni jolma jala dialami si job doi songon ngoluni halak matahi songon naidokon naikan donga mekela dong donga nah hatai danga dong donga tangis danga dong itu nyata memang di ngoluta molo mamora hita jalabui marsileon godang madongata ya kan alai molo pogos hita bahama pamereng ni jolma tu hita met hita di bere ape taha persiai do sian hata ni dewata dos do argata dia dopan ni dewata
Alai maul do ita hanguluhon arga ningolutai dia do pandire bata. Maul arga do ikoni dotong ida badido tangyangi doa. Jadi molodak tadok nalea doa indaulo las marlea kan. Aingi saya didok kan. Manang tadok tatu hasi seseorang itu kurang baik indah. Akhir-akhirnya karena tidak diperbaiki, tidak becus itu indah. Ujung-ujungnya dang becus bedida jolma. Contoh di kan. Alai hatai menia mengati menjadi doa jala menjadi buat seseorang berharga. Cara mengagumi, menghormati seseorang, kalau kita kagumi seseorang dia berharga. Alai mau leles kita ida sesahalaki gabele ado di ida halak. Alani nang hitape mau lolea taida diri tahun gabele ado di ida halak. Kan itu. Alai dan gabe sobok kita cari harga diri, ya kan? Tanggabe songoni. Alai artinya menghargai ciptaan Tuhan yang begitu indah, diri kita, hidup kita, apa yang ada. Jala unang taliai, alai tahargai. Aiding gadoi di toppa de bata. Ima perjalanan ningolutta suka dan duka. Berduka do hita tidak hormat. Manang leape hita hasusadui di hita. Pogos pe hita hasusadui. Mamora pe sebenarnya kita mengalami kesusahan. Ya kan? Buama hita menjaga arta tahun. Unang ditipu halak. Apalagi di partikian kan. Unang dirampok halak. Kan susah dotok kan? Asa unang moru. Kan itu kan? Kan itu kan ciri-ciri ni rohatta. Unang moru nian artata. Unak sanga boy di porot halak kita kan gitu. Jadi memang punya harta atau tidak punya harta tetap mengalami kesusahan. Tetap mengalami kesusahan. Imangului. Alai di bagasan na mengalami kesusahan ini ahado nanaing si bahenota bagaimana kita bersikap dan bagaimana kita merespon. Telah data si Job di bagasat tikyon. Terjadi tu si Job tiki mamora ibana. Saat itu nomor 1 di dunia di zamannya dia orang kaya. Tetapi juga dia orang yang beriman. Dan bahkan Tuhan mengatakan ida mana posoki tangarong nasala nabi nahen ibana. Jala ibana pe barani do madok asitong doa. Barani do hita mandok hina sitok ta manang nata pasitok sitong membenarkan diri jejut kita kan anggo madok sa sitong na sitong do hita moldo dohonata kawalau kita memang benar tapi lebih sering kita membenarkan diri sendiri padahal itu tidak benar di hadapan Allah. Debatado na boto hasitong ata ala yang gusi Job debata sendiri madok ida mana posoki dang adong salah di ibana. Jala barani di ibana maddo. Ditikiro ali-alina di bagasan partikianon si Job. Nomor sada perjolo kaya dulu. Kemudian menjadi sangat miskin. Hanya memiliki nyawa nama ibana. Ainunga baro-baro dagingna. Geleng na habis. Bahkan adong inatana alai naing. Padau-dau. Manang madau dang diurus suamina mulo bagasan non hatani kan jok do di PHD inai bahwa akka inai harus dalam susah dan duka bersama edotong mulo tabereng akka artis-artis kan holan sitruk amat tanah termangido sirang setiap dia akka artis ake na burju ala online do hita. Alai gudang tabereng marhite TV molo persuk manang danga dong beharuan di hepeng media sosial nuain kan dak setia tu inatana dak setia tu amat tanah tersongoni ma inatani si Jopon bahkan digugai haporseaonna tadi kon itu hammi inna odotong nungah holan hosana adong di ibana romusema inatana menggugai haporseaonna. Dasongoni dong ngulut tahun mengadopi si tahun oni. Holan marporsuk hitai terguga do hapor
siauta. Ido to, ido namasa. Guga pardonganon, marporsu ke hita di ngoluon, hita di kodongan, naing mana di kode matamu se, dungi badang arong dongan na tangis. Bahkan orang terdekatnya jauh, sahabat terdekatnya jauh, bahkan dituhasi do pesijob, didok, ena berdosa do ho harwa, obai masa tu ho si tahunoni, alai barani do si job madok, daun, dang alani dosaku, alai dok konibada, habisuhon ni debatadui, hagogon ni debatadui, sude namasa dingoluki, inna ibana. Artinya daksa guru di ibana ngolunai. Molo dibolus nadenggan bahkan tu nomor sada ibana, alai nomor sada musa ibana di sitaonon, itu adalah atas hikmat dan pengetahuan dan kekuasaan Tuhan. Itu nana yang perlu pangaku honota di ngolutau. Manangah HP namasa di ngoluta sa guru di dewatado. Manang na topu mate, topu pugus, topu habis. Unang gabi stres kita bainod ni. Ate, adong gotong dang dapo ibana menjadi seorang pejabat, manang dang dapo gereja geleng na. Enga martangyang yaw, nga tu gereja aw. Jala ibana ko bain tu gereja yana kokon martangyang berju. Inna, alai apalaku hirim nian jadi seorang pejabat. Sudah gagal ninda. Ujungnya moru ma partanyang onda. Moru ibana mar gereja. Moru ibana ma jahatani dewata. Melek ma ibana dohot martanya. Ima naso naungguga haprosiauta. Naungguga dotong haprosiauta molo somoni. Ido hupasatu hita manangah penamasa di hita. Godang-godang manggugai haprosiauta. Guga donang natabain nadenggan. Maksud kita berbuat baik kan? Alah saya dong go manggugai, memancing kita supaya kita tidak bertahan untuk berbuat baik. Nunggah udok konola alai terus do honokor. Bahwa kita jangan terpancing manangguga, mangulahon nadenggan. Apalagi haporsiauta. Unang digugai. Molo halak batahi, molo mabain mamukka sada pumuan. Mula-mula naik kompak, alai lam leling, itor sursar kan gitu. Ima nadi kugai, jala manursari gitu. Alai ima nakin, pena masa, mabain nadenggani, hapor seauta itu tu debata. Saya dong guna manggugai i, alai olo do hita guga, olo do hita sumurut, manang olo do hita. Madele mandang madau sia Tuhani jala situasi keadaan nih ngolut tahun olodo mempengaruhi tuhita hapor siauta ditiki hacit inama burujut tamar tangyang adong gotongi kan jala dungsonang ngoluna nunga tarlalak bebana happy dang diingok beburju martangyang jadi boy do tarisi-risi hiate tiki sadi hari do hita marsitutu martangyang. Jala kisah di hari do hita marmeam-meam martangyang. Adong gosongoni hita nunga adong na mempengaruhi hita. Alani molo naung tugu jala situtu ibana dang boy digugai haporsiaonna songo si jopodo. Ita dikon ali-alina pe ibana. Holak kosana pe adong di ibana. Alai tugu do hapersiaunda. Dia tidak pernah jauh dari Tuhan dalam susah dan duka. Jala tu yang nakon nape idok kodongan nai ai merdusai marpestaya tong geleng inna wa mana mo rasati kan ala ni dosa ni geleng mide ala ya hama idok sijop molo marpesta maredei ya nakonna do akadongan duli do anak buru itorodo sijop tu bagas joroni dewata mangido tangyang, mangido hasesan ni dosa. Ate adong dosa ni akagelekon, ali Tuhan diberi persembahan kurban.
Ala di zaman daikon molo hasesani dosa ikon diliodo kurban. Molo hitakan Tuhan taido mengorbankan dirina untuk kita. Kalau mereka harus diberi persembahan yang terbaik. Biru-biru tunggal naso na iya situ tuh namok jalan adenggan. Hati-hati dengan persembahan kita. Ikon nasian gugut nasian esmirata unang marmiam-miap ita tong disiate mangaleon akapeliata. Artina molota leon itu dia dolao. Wangi huria unang nain daita nani leon di tangan disiamu unang dipoto tangan habirang unang ingok nani leonmu. Alai baimba na terbaik. Ido. Alai na pasangap Tuhani mai. Si Job songoni ma ibana. Tugeleng na petanggung jawab. Daw. Ay molotung pe mardosa gelekko nunga hupangido hasesad sia dewata marhite nahu pasahat korban nunga dipayas dewata ibada. Molonga taleon ngoluta dewata nong manesai nunga sesa dosata. Alani dipayingot do hita tong disi ditanggung jawab tu yanakon unak tapasobu-sobu mardosa ibada ido maksudna. Jala ikon paingototta patoreotta tu guotta ibana tu haporsiaon nasitong jala unang digugai haporsiaon di yanakon mulo hita burju tutu hatai haporsiaota anak kota ibe ikon lobi ibana dumenggan haporsiaon da tu dewata jala boy ibana marsihohot di haporsiaon da sadirion di si Job imanakin marsihohot haporsiaonna jala danggabe mek rohana nangpe ditadikon ali-ali na ibana para satta ka jojjo do songoni wala dipasiding dongan iba ditadikon dongan ibana manang hita dang dongakui dang didongan iau manang na hita sendiri kan pasiding sidikon on akka pangalaho naso porsea naso takas dope ibana mangulu songon halak na porsea dohok makanguluhon hatani dewata. Hati-hati hita diakka pardonganotta. Unak kola donga mekel jala unak kola makatahon halak na asing tiki dengganau. Sude dongakku nguluku. Alai nung susah au dangadong bedongakku. Inaita yang tidak pernah meninggalkan kita. Adong godongata ima tuhatai. Kasih setia dia tidak pernah terbatas dan tidak pernah meninggalkan kita. Jala ido pardonganon nahot songon edetai kan isedo ale-alita enna. Name oleol oh ngana ditano asal huede honi tor molo huputo songoni kan edong aku nuaing hubain edenai di cerita anda kan sehiran nela bukon hiran name oleol dongan name oleol nar hakku sipata kan alai artina memang molo dinamaten ede honi kan name oleol do anggodongan dari tanoon mereka akan pergi dan juga di kehidupan ini hanya ada alasannya untuk berteman sama kita. Karena ada yang mau di arung naik si buatonna, ada yang diharapkan kan gitu. Godang do di hatan itu hatta pardonganon, parngoluon mangadopi si taonon, dohot di parsaurata, alai imanakin keadaani manggugai akan adenggan databai, manggugai pangoloyot tahaburjuot tu dewata. Manggugai haporseot tu dewata. Alai si Job patuduhot tu hita. Apapun sikap saudara. Tapi hatiku kuat. Tang medele ibana. Dan aku tetap mangasahon habisuhon. Saguru di dewata adu. Saguru. Ida darta pasaha masudena. Pasahat masudena nahi noso honmi
masih jo saguru di debata jala pasahat ma ipasahat tamu do tu debata sudina hinol somi ikom marsitutu do undak kolan nungahu pasahat inna apedang marsitutu artina molo marsitutu dang boy digugai manangise martangiang peibana dang guga rohana manang beribadah peibana dang guga manang nadong pe manggaore haprosyauna dang guga manang haburjuon ni Immanuel ruas Immanuel molo naung mangulu do hita di hata ni dewata najaha pe manggugai dang meoleol hita nang pe dido edet tay na meoleol dodongan naritano on alayang go hita madok dang meoleolau ikoni dotong anggodongan buke meoleol alai aku tidak bisa terpengaruh dengan semua keadaan ai parsato kinat doi salpo doi adung do dewata gogom namar kuasui tu dewata pasahat tu dewata pasahat ngulumi unang posroham di pasal meni dok semua manusia pembohong pergabus sudah jolma adok kamu hiana sebergabus adong tangan dokan sudah do hita pasti pernah baut bohong ina na jojotan bergabus tu anak konna makanlah mama aku sudah makan inna alauti kan he ada jahamu kan dibagi hamu kan belilah bajumu mak sudah banyak nih bajuku inna kan gudang mungkin nunggah yai bagi hamui istilahnya berbohong untuk anaknya untuk pengorbanan untuk anaknya dohono sitong doi mangdang tu kebaikan tidak dana memang asa mangat dak danahi unang dietong omakna tongdang manga kan mungkin jadi menutupi hal-hal itu alai hamuaka amang inanami nuaheng imanakin hajol maonon di parsaora sigano pahari di parngoluon dohot nang contohna holan ro si tahunon itu si job berjudongan na tiki denggan ngoluna alai holan ro si tahunoni deo dongakku doho alelekku doho teman dekatku doho inna alai holan ro si tahunoni deo itu kebohongan kepalsuan ya kepalsuan ni aka pardonganon imana meole-oli je gudang do palsu aka pardonganon ni nguluta alai sadama nahot debata terus madongani hita itu jala debata terus rap dohot hita tatiopi didongani didopakon debata bohina tu hita tajaha dora na di hari Jumati didok di pardalanan mi bohikku madongani ho ninda tapi itu do tahe renungan dahu kirimi tajaha tiak kamangina artina dewata dongatta pangurupina dang masohot dan tidak terbatas kasih setianya kepada kita alai dang nama dok unang paposuroham tu dongammu molo berjui bana alai ikon idauta do memang tulus dia berteman sama kita bapos rohata teh bapos rohata alai anonggo manis di luar tetapi sebenarnya hatinya mungkin tidak maksud yang baik gudang don waeng pangalahon di jol masoni alai anggo hita si hiton Kristus manang pangalahon si hiton Kristus punya kekuatan hot haporsehaon hot pardonganon irate nang pedok meoleol hot holong ni roha hot pabahenan hot nadenggan jala si jope songonima di patuduhon ibana tu anak konna tu inatana jala di pature do mulai dokon inatana dari kon itu haminin na ahame dokon tu inatana nariti do araho innakan dada holan na ado tahe dang holan maboto majalo natonggi alai jalodo napaet sonda lupa doamu inani dok ni si Jopi Harwate kita tidak hanya menerima yang manis saja tetapi kita harus siap menerima yang pahit seringkali kita tidak siap menerima
yang pahit, yang sering siap menerima, apalagi itu surprise ya. Nasobinoto terro puk indakan harta atau uang. Wah, dapat hadiah aku ninda. Bolhami akai ibu-ibu okan melihat diskon, diskon. Indakan karena tarhilala kan gitu kan. Karena suka yang ya berkat lah kan gitu. Hamu amang inang marhite hatani dewata imana naing stabereng hadirion nina persea mana naing sidohonon na dihita mengadopi si tahonon doho pernguluonon ima hadirion ni si job inti utama ia itu dangadong nabui manggugai haperseon datu dewata nang dongan na nahumurang nang diri na sendiri boido di hati dakko dengan ibana jala dongan na nahumurang dipaingot nang songoni do hita gudang do singot tu hita diakka pardonganon alayu nang gabi perselisiha perbedaan hok do holongta untuk kebaikan semua orang jala unang tertanilai seseorang dia tidak baik padahal saya harap dia orang baik padahal saat kita sakit justru dia yang tidak baik kan gitu kan. Saat enak-enaknya dia baik, saat kita mengalami kecelakaan atau kesusahan, justru dia tidak terlihat dia baik. Padahal kita tahu mungkin di belakang layar dia buat baik. Gitu. Jadi dang ternilai otak seseorang sesuatu yang membuat hal yang baik. Yang jelas kita sendiri dulu kita mulai hal yang baik, mardongan dengan tusaluhut nahu maliat kita. Dungi museta ida sian si jopon marpakirimon do ibana. Marpakirimon imanakin dang holanna pai jaloon. Do natonggi. Tetap berharap. Alasa guru di dewata adoi. Sudah ngulutai. Jadi tabulus itu bukan kebetulan ndahita. Itu sudah ada. Sudah diatur semua. Sudah diatur. Jadi dan kebetulan seseorang beruju down, semua manusia kita atur, kita ajari, dan kita hidupi sebagai anak-anak Tuhan. Maka kita menjadi orang-orang yang baik dan benar. Dan kebetulan nguluan down. Alainunga diatur dewata. Lani hadirion di sijop nagabe tiruat dihita pakirimon nai. Pakirimon na tu dewata bahwa dia siap Tuhan menyediakan itu indah pada waktunya, tepat pada waktunya, siap tidak hanya menerima yang pahit saja, yang manis saja, tetapi sama kesiapannya menerima yang pahit atau juga yang manis. Itu. Jadi odonana yang dipakulingi kita, kesiapan apa yang kita ada dalam diri kita. Dalam hidup ini, siapkah kita untuk meraih masa depan supaya baik? Siapkah kita mungkin ada rintangan, penderitaan, kesukaran? Apa cara kita untuk melawan itu? Harus siap, harus kita memiliki pengetahuan. Jala didok dison mangasahon habisuhon di dewata, dohot habis taran di dewata. Maka kita siap memiliki keyakinan. Dan kita harus bekerja untuk menghadapi rintangan itu. Dan kita harus berdoa untuk menghadapi rintangan itu. Dan nama dok molo menghadapi rintangan kita, holanda duduk berdoa itu aja, bukan itu. Tetapi menghadapi si tahun ini di bagasan kita ngulut tahun ima hot hapersiauta dan medele kita jalan martangia kita lam marhaburjo kita lam togu kita lam jonok kita tu dewata. Sebagaimana anak-anak Tuhan dan orang-orang percaya dan orang-orang yang dekat kepada Tuhan, dia menunjukkan hidupnya berkenan bagi Tuhan dan tidak pernah jauh dari Tuhan. Alani pangasahom mah habisuhon di dewata tapapos marohatta sa guru di dewata dongulutta unang masohot tita martanyang dewata ido dongatta jala marpakirimo kita. Dewata nungga para dehon nasa narikot dihita unang lomos kita disi. Dewata marhuaso marhagugon pature-ture ngulutta. Tabereng ma ujung ningulu ni si Job dia lagi
yang terkaya berlipat-lipat hartanya. Jala sada tiki pehita olodo berputar golutta seperti roda berputar. Nah jolo ibana pogosian mungkin adong tukang sapu gereja do ibana alai sudah geleng na pengusaha. Adong go oti inangda amang cerita ni sada situa pembersih gereja ibana di Huriana Hubulus dia berita. Adong maborani kalapa sada di si. Jadi sali sebulan gaji na holan buah ni kalapa umma. Buah ni kalapa on. Jalala siat dorohana. Manapu menggigis payason gereja lasiar rohana. Alai marcerita mageleng na pajupang mau dok geleng nga di lapung. Pajupang mau bahwa geleng naon padubang tu gereja pengusaha sudah geleng na berhasil. Itu. Jadi natawain manang songo dia ngoluta di natabulusi roda pasti berputar. Kalau kita mau berdoa dekat kepada Tuhan dan berusaha. Alai mulo madele do kita basong-song ni do ngoluta te. Song-song ni do. Jadi ino na do na mangasahon habis suhot dohot habis taran ni dewata bukan berarti putus asa dan berdiam diri, tetapi Job merasakan itu Tuhan memberkati setiap apa yang dia harapkan, apa yang dia hidupi dan apa yang dia jalani. Manis dan pahit dia terima dan dia memuliakan Tuhan dan tidak jauh dari Tuhan dan tetap kuat dalam Tuhan. Imana pinangidona tuhita akan aporseai asa unang guga harohauta di dewata. Haporseauta di dewata, haburjuota di hita, nang tungolutta di tongan ni keluarga, haburjuota nang di hita, namar dongan hati. Patudu hommai, ido tardana naung, na persea hita. Doh nama jalo hatani dewata. Amin martang yang mahita. Mau lihat Tuhan dipakulingi hatami hami. Ngoluni si Job gabeti ruat di hami. Dang holan majalo na tonggi di halason. Alai na radibana majalo na pait. Jok dong ngolunami Tuhan. Maol majalo akan napait di parnguluonon holan namanis imanian hujalo hami Tuhan imaha galeon nami guga doha porseon nami pikiran nami nang ulaon nami doho ngulu nami alani nama perjuakon ngulu na hujalo hami papos marohanami asa togu rohanami nasuguga haporseon nami nadenggan di bagasan diri nami doh nadenggan di ngulu nami hodo jala saguru di hodo Tuhan sude ngulu nami alani hupasahat tami ma tutangamu nasun gugui na marmudu na paturehon jala mabain tipak jala denggan ngulu nami alani ajari songon hatami si pehon nami sadarion mangasahon habisuhon hapistaran nasian ho Tuhan hami mangula mamikiri dohot madalani dohot manarihon narikot di ngulu nami Tuhan sai lehom madihami gugu nai baru kesungguhan laho lam tugu hami di bagasan hatami jala tugu hami di ulaun nami tugu hami di parsauran nadinggan jala tugu hami di pangulaon nadenggan. Ima hatam si peopon nami jala si hanguluhonan nami. Alani todimi habisuhon nasiako jala hapistaran nasian ho. Ima marurat jala miat di hami manugu-nugu hami mangulu di bagasan lo moniroham. Tatak mahami Tuhan gudang doha galeo di hami sipata maoto sipata hurang pistar hami mamikiri jala mangatusi padongani ommu doho pasu-pasum nanggolu nami alani patau mahami Tuhan mangatusi sude dengan dibasam di bagasan ngolu namion Tuhan saya si maroham pasu-pasu mahami di siulaon nami di ekonomi terlumobi di tahun nahu begia hami tarbortik
tahun krisis pangan di 2020. Alai dang krisis sami Tuhan. Butongan do akan aporsiai bainommu jaladak kurangan kami. Ala hodo Tuhan nama nariho kami. Mapergugui kami toktong mangula jala manarihon ngolu nani lehomi di kami. Asiroham molotung di bagasan parsahito kami. Lehot di kami hahi pason. Molotung gali kami mamikiri dohot mangulau-laon nami. Lehot di kami hagugon. Dohot mangasahon asini rohami. Natuk dongolu nami jalatuk gogo nami mangula ulaon nami. Alani kami napungu romar sobba tu jolomi. Sayunang paulak kami siat jolom. Dohot di pardalanan ninggolu nami. Molotung mulak kami tu ulaon nami nang tu bagas nami. Tuhan dongani kami. Hodo ali-ali nasumurung jalan amanoktong rodi saliling nilelengna. Martangiang kami khusus namasa di huriam marhite warta ni huriam. Ima na di bagasan ulaon ni huriami program tahunan 2020 naing patupaon ni huriam periode seksi di huriam dalam nami gabe ulam nasida makobasi huriami patupamai Tuhan marhite asini roham di bagasan dame lasni roha jala sonang soharibu-ribua kami jala di bagasan dame nasiako jala marhasa daun hubua kami itu ado pami sude program ni huriam nunga martupa verifikasi distrik di huriam marture denggan sude asini roham pasu-pasu mai semang nai baru di huriam jala nunga mardalan akka kegiatan nanaing si patupaon nami bona taon doh pertanyaan tu bagas ni akka ruas ni huriam Tuhan lehor ruhanau kap di ruas ni huriam asa mangaradi bagas nasida nanggolu nasida rap martanya kami di bagas nasida marhite pertanyaan nanaik si patupaon di huriam di tahun 2020 asarap kami Tuhan di tongan di huriami nang marbona taon di ari nanaingro Tuhan asima roham pargugui mahami urupi mahami patupa akka program nami program sekolah minggu remaja naposo nang parupuan ama nang lansia doho sude akka seksi-seksi Tuhan mapargugui kami laho patupahon program na terbaik Tuhan bajuan Tuhan adenggan di huriam martanya kami Tuhan di na akka ulang tahun di bagasan nasa minggon na merayakan hari hatu tubuna Tuhan di pertambahan ni umur salam lehom magajang ni umur dohot kebahagiaan lasni roha dingolu nasida ditongani keluarga nang di masa depan leho kahipason dohot lasni roha sikop songoni na ulang tahun pernikahan Tuhan pasu-pasu rumah tangga nausa rumah tua berbahagia jala marulupulup satia gabe keluarga natoktong mamuji ho jala dengan akayanakon nanile homi jala lasni roha di nasida asima roham urupima nang akka na di bagasan parsahiton ruas ni huriam di bagasan tikyon ima amang PHF hutahayan di bagasan pemulihan inang nyonya hutapea boru pasaribu di bagasan pemulihan amang situa Dr. Andus B. Marpaung Winda boru Tampu Bolon amang sintua TH Lumban Tobing amang Janus Hutagaol Nursinta boru Simajuntak Marta boru Simatupang hodo debata mual ni hama malum ni akka sahit jala gudang akka parsahiton nasonggop Tuhan dangadong nasotar patupaho
jala hodo mual ni pasu-pasu nama bahen tanggal sahid sian pamatang ni nasida amanami inanami natongon di pemulihan do naut nami Tuhan todimi namang gonggomi namang ngelehon rohana tiur dohot disude keluarga asa boy jupang pengobatan na tepat dohot perawatan na tepat dohot pangubati na marhaburjuon mangubati akan amar sahid mangubati nasida na di bagasan farsahitoni asima roham sai pamalum manasida Tuhan asa boy hami rak mamujiho jalaboy hami marsaur di bagasan joromi jalaboy nasida di tongane keluarga marolopolop marlasin roha dingulu nani lehommi hodo Tuhan pangalu-aluan nami asiroham rubi ma nasida naksongoni keluarga na berduka ima dinang jumolo amanami amang pantas lumban tobing dina tina dikonna inang tampu bolon baru tampu bolon dohot yanakon poparan daktar bahen so marhabot ni rohana sida alai hodo Tuhan nama ngapuli nasida saya si maroham urupi ma nasida jala tumibu tarapul nasida sude Tuhan napinatu panihuriam marhite akapa bahenan nasida nama melehon akapeleanna pelean sianna hamoraumi dohot aka sumbangan nasida nang marhite donatur dohot marhite sumbangan gogo dohot pikiran Tuhan sailam martaba-taba pasu-pasum di nasida asabui nasida laho mamelehon nguluna dohot aka pasu-pasumi tuk tanganna mabahen nadenggan di tongani huriami jalatuk nang nguluna mabahen tuk parnguluon nasida di tongani keluarga Tuhan molo di bagasan hapogoson ruas ni huriam saya patudu ngulu tu nasida doh pakirimon na mangulu jalaboy nasida mangulau-laun nasida di bagasan las ni roha molo gedang na marsak siak kami ala ni parnguluon homa na mangapuli jalan dapatukon ngulu nami Tuhan hodo na boto roha pikiran nami pergumulan nami alai songon si jopi mahami songon na persea hami dang adong na manggugai pakirimon nami hapersiaon nami pardonganon nami haburjuon nami hinadenggan ningulu nami dia dopang mi rap dohot homa hami Tuhan jala homa na punahami jala homa debatana mangului debata situ tu haporusan parsigatungan nami jala pangalualan nami alani tu tangammu nasun gugui huo pasok kami sude ngulu nami sai ramoti dongani hami samarsiotami tuhodo debatani hanguluan nami urasi hami siad dosa nami asima roham patau hami jongjong menjalwa kasih asim silehonommu di hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin maredde hita sian bukede 200 soal pelalu dimulai dari ayat sada papungu peliak kita tu kantor pusat dohot revitalisasi kantor distrik 2A dohot 2B maredde pahita
tatangnya koma peleata. Ali dewata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na maulitus. Hu pasahat hami sian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gawe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa ho parasia kami peleanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhai marohanai marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang di silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marahite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanamina di Banua Gijang. Saya pinorwadi yang maguaramu. Saya Roma harajaunmu. Saya sauk malomoni roham di Banua Tongon songonda di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Saya sama dosa nami songon panisanami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahita. Di sodakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuhita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuhita. Jala di pasorhon madamena tu toditabe. Selamat hari Minggu buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati.